Moilan te nak mei, tüoma Konyak kahtalan jingne shemtalak ngaolan ja tüo ki ngohnang. Assam election jingne yonge shem ngohnang. May tarik 1 me tangai Assam me panchayat election ngohnang. Tüo jingne Assam government kaiye code of conduct ja phayang ngohnang. Election shao me Assam me kem me yongwante, kali me yahpu yo, ya yoi pocket me yahpu yo, haja pan pe nyeye cash ngin yah kemlak, jem yah kem kem meng ma, checking ne meng ma, police-e pholak ngohnang. Tüo jingne Konyak kahtalan-e Assam me Mon mulan, Dimapur mulan, Kohima mu, Mokokchung mulan, kem mane Assam kaiye kem mane ngin, cash ngin yah kemlak jingne tepa ngaolan jaine tamnang. Hüyange tepa ngaolan-a share ne mengkei, toman Konyak kahtalan, chingnyu, chinghalan, pumeinok shaoshanpalan, chingwoipalan, khongkümpu-e tepa ngao share ne mengyange Konyak kahtalan Assam me kem mane kantinglak jingne tepa ngaowa share ne mengkei. Hüyange te issue pa ma, tepa YouTube channel-a toman Assam Monaiting naoshe ja jing ngohnang, tepa YouTube channel support ne mengkei, share ne mengkei, tepa YouTube channel kaiye Assam me mapu information Konyak kahtalan jaine tamlak. Thank you.